o Gymru. Mae gwyliau'r haf yn hwyl o hyd, ond nid yw'r rheini sydd â'i bryd ar godi pac a newid byd a theithio i weld y teulu i gyd. Mae nain a taid yn byw ym mhen llun. Nain yw'r ddynes a taid yw'r dyn. Mae nain yn hen, ond mae taid yn hŷn, ond nain sy'n llawn crychau, does gan taid yr un. Mam yn gi at y ci yn byw ym Mhenbre, ac mae'n siwrne bell nôl lawr i'r de. Maen nhw'n rhoi tair llwyed o'r siwgr yn fy nhe. A phan dwi'n byta ngeiriau, maen nhw'n bloeddio. Be? A tanti fal, awn i Sir Fôn. Mae'n byw gyda Shih Tzu o'r enw Siôn. Maen nhw'n rhannu hi fe'n ia, ond fe sy'n cael y côn, mae'n cael mwy o arian poced na fi yn ôl pob sôn. Rhaid gweld y gneither sy'n byw yn y ffôr, sy'n canu'r delyn a'n arwain côr. Mae'n byw mewn crocs, hyd yn oed pa mae'n o'r, ac yn canu i ymwelwyr, gan ddisgwyl on-cor. Awn i weld y ddau gefnder sy'n byw yng Nghaerdydd. Mae Cai yn cynganeddu a Rhys yn canu'n rhydd. Maen nhw'n bendant y byddant yn brifeir rhyw ddydd, ond iddynt ddal ati a pharhau i gadw'r ffydd. Rwy'n hoff o Oncl Sid sy'n byw yn Rhe Saith. Mae'n berchen ar barot, ond does ganddo ddim gwaith. Ar ochr i dalcen, mae yna goblin o graith. Dwi'n ame y bu'n fôr leidr unwaith. Mae chwaer fy nhad yn byw yn Japan. Fe welodd docyn rhad a wedodd, man a man. A chwmpodd mewn cariad a dyn o'r enw Dan. Mae'n rhy bell i fynd i'w gweld nhw, hyd yn oed mewn carafan. Mae brawd fy mam yn byw yn y Rhos. Mae'n cysgu drwy'r dydd ac yn nyrsio drwy'r nos. Dyw e ddim fel mam, mae e llawer mwy jacos. Mae'n un da am dynnu plaster, tynnu gwaed a thynnu cos. A nawr rydych chi'n nabod ein teulu ni. O'r hynaf, fy nhaid, i'r ifancaf, sef fi. Rydyn ni damed bach yn rhyfedd, ond yn lot fawr o sbri. Mae'n syndod mod i gystal ag yr ydw i, wir i chi. Diolch.